Halo, selamat sore, sobat semua. Kali ini kita akan take off di kawasan Danau Buyan ya. Oke, eh, kita mau cari view senja, view sore. Angin lumayan besar. Oke, drone langsung diarahkan ke sip. Kita akan cari views ke arah sana. Langsung kita record. Oke, ini dia pemandangan. Ada aktivitas di sini. Ada pasar malam ya. Angin sangat besar. Mudah-mudahan aman drone-nya. Oke, sana kita akan sampai di ujung ya. Sampai di ujung. Ini dia. Nah, ini ujungnya ya, buat semua. Oke, kita balik. Kita akan putar drone-nya, tapi masih dalam posisi record. Nanti kita akan edit hasil rekamannya. Kita edit. Oke. Biasanya kita akan ambil videonya maju. Nah, ini dia posisinya. Nanti ada beberapa, saya mundurkan sedikit. Ini ketinggiannya oke. Strong, sangat besar intervensinya. Kita naikin sampai di ketinggian yang aman 30-an ya. Kita arahkan kamera ke bawah seperti ini. Ini dia tempatnya. Kita geser ke sebelah kanan. Udah, kita mundurin lagi. Nah, ini dia. Sip, sekarang kita maju. Saya rekam ulang, saya stop dulu ya. Sekarang kita rekam. Oke. Strong wind. Jadi angin sangat kencang ya. Di sini ada keterangan strong wind warning. Ada peringatan bahwa angin itu sangat kencang. Oke. Kita terbang agak rendah dikit. Takutnya drone nggak bisa dikendalikan. Oke. Tuh drone datang. Ayo kita sapa, anginnya sangat kencang. Nah, kita turunin dikit biar agak ke lembah. Nah, ini dia pemandangannya. Tadi rencana kita mau terbang di atas danau, tapi saya nggak berani ya. Benar-benar nggak berani karena anginnya betul-betul gila kencangnya, luar biasa. Sampai tadi ada peringatan strong wind. Nah, ini ya. Jadi ini sebenarnya drone-nya masih bukan di atas danau ya, masih di daratan ya. Oke, ini pomponya di sini. Jadi markas kita di sini. Nah, itu dia. Anginnya sangat besar, jadi sangat beresiko. Nah, ini kita bisa lihat di sini tempat perkemahan. Harganya juga masih harga lokal. Lengkap sekali, disewakan tenda juga. Selain tempat pelapak itu parkirnya luas di sana. Saya balik lagi ke sebelah kiri, itu mobil bisa naik di sana sampai perkemahan di sebelah sini. Nah, itu ada mobil di atas tuh bisa. Oke, kita review sekilas saja karena angin sangat kencang terus sampai sana. Enak sih sebenarnya ya, tapi saya nggak berani terbangin jauh-jauh. Kemudian ada view danau. Sebenarnya sih saya mau ngambil sunsetnya ya, tapi berani nggak ke tengah. Berani nggak ke tengah, kok ngeri-ngeri ya. Oke, kita selusuri di samping sini aja. Nah, di samping sini kita telusuri. Mudah-mudahan aman. Kita telusuri di sebelah sini. Areanya ada aktivitas apa saja. Angin lumayan kencang.
Oke. Siap. Ada drone. Oke. Ya ulang lagi. Itu. Ada drone. Kita mau explore, tapi takut juga sih, ngeri juga sih. Kita balik aja langsung ya. Saya nggak mau beresiko. Kita balik, anginnya kenceng banget. Anginnya kenceng banget nih. Soalnya betul-betul ngelawan angin. Oke. Ini lain banyak. Tuh. Itu spot pancingnya. Ini sebenarnya bagus, tetapi kok kayunya hilang semua ya. Kayunya dulu diisi papan tempat mancing nih, enak nih. Cuman sayangnya lokasi pancingnya nggak dibersihin, jadi banyak ada eceng gondok, ada apa, ada tunjung juga ya, tunjung, eceng gondok, pokoknya rawa-rawa lah semua. Oke, kita lebih baik balik aja. Anginnya nggak bersahabat dengan drone, kita balik aja ya. Kita nggak mau beresiko. Oke, kita landing sini. Oke, kita landing ya. Situasinya seperti ini, kita stop aja dulu rekamnya. Oke, kita stop rekam. Pegang aja. Ini bawa sampah deh.